Eli sebe lithi liqulela ligangatho kulungiselela imviwo zokuphela konyaka ingakumbi ezebanga le-12 ukanti likwavakalise ukuba likwaqulela ligangatha naseqinisekiseni ngokhuseleko ezikolweni xa kuchotshelwe imviwo kwaneseqinisekiseni ukuba kukho maphepha ovavanya thutyeleziswayo. Isebe lezemfundo lifundile kwimviwo zeminyaka egqithileyo. Okokuqala siye savumelana silisebe into yoba uburedi babantwana buyagqitha kule nto yemfundo nokufundisana. Kuye kwinto yokubana abantwana ingaba ngokwasemphefumlweni barayithi na, ngokwasemakhayeni barayithi na, zeziphi izinto efuneka singenelele kuzo njengesebe lezemfundo. Uba kufuneka sibe nabantu bokuncedisa abantwana, i-psychosocial services, senze loo nto, siyenzile ke loo nto. Okwesibini, ubana ngaba abantwana mhlawumbi bebengaqhubi kakuhle kule minyaka igqithileyo ngoku baku-grade 12, siyenzile loo nto into yobana abotishala ne-subject advisors zikhutshwe ziyoncedisa abantwana ezikolweni. Eli sebe likwathi bonke ootitshala bathe babandakanyeka kwiziganeko zokuxhaphaza abafundi ngokwesondo kutshanje kweli phondo baye bagxothwa ngoko nangoko, ukanti batyityimbiswelwe umnwe ootitshala ukuba bangaqhubi naloo mkhwa wokuxhaphaza abafundi ngokwesondo. Imanyano yootitshala isatu nayo ithi ayifuni ukuba namalungu abandakanyeka kulwaphulo-mthetho. We have since terminated the employment of those educators that were found. The CEM around August took a resolution that if your name is found on the sex offenders register, we immediately terminate your employment. Media houses would recall that we've got an obligation in terms of Children's Act that we protect the children. And then anyone that is found to be unfit or to be not proper person, that person cannot continue working with our learners. So in summary, those educators have been dismissed from service. Remember, these people that are being suspended, expelled, and all stuff like that are our members. Majority of them are our members. But we have taken, as early as 2015, a posture as SADU that after a GBV, gender-based violence, has been declared as a pandemic, we were saying that this is going to affect even institutions of learning, one way or another. That's why we have said, if GBV has been declared as a pandemic, then our schools will not be immune on that. Hence, we then said, in all our meetings, whenever we meet our members, we talked of demons that have got a potential of making this province to regress. Abafundi bezikolo ezohlukeneyo kweli phondo bathi bazithembile baza kuqhuba kakuhle kuba bazilungiselela ngokwaneleyo ngokuthi bachithe ixesha elininzi befunda iincwadi zabo. Well, my plans are, of course, to do my best in these exams. I always, I'm a believer in doing past papers, so just revising and really just focusing on the things that I saw were a bit of a problem for me in the prelims. To prepare myself for examinations, mostly I just pray and trust in the Lord. I do study, practice accounting, use past papers for business studies, and I feel I'm fairly prepared, especially with God, because I can't just say I study and then I trust myself, because I know He's going to help me at the end of the day. So I trust that so long as I pray and study, I'll be safe. Eli sebe lithi bangaphaya kwama-16,000 abafundi bebanga lokugqibela abaza kuthi babhale iimviwo zabo zokuphela konyaka kweli phondo. Kweli nani kuquka abafundi abadala kunye nabo bafunda ngokwamaxesha athile.
Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguMasandile Njongi, eHuman Stop.